ini bahan hospital tirangan Pulis kerja temen bro. Kai nok nui man khana je bathang sa channel 99 ke nai tong ai rok je i mamani bokhorok parkhi rubun kha gang tang no jotok clear ke sanai nai tong baidi azora khaino kai mama khai dumasarani khordubun mane karon khai Nisha hair color phulaise bo bokhol rubuno kai tab khai Manu Hospital tojak kai nokbo obono shika nukha tabok obo Nisha hair color no use takhy aro ino khaipung obo onekta effect ganang no obo onek sayango jodi nok pehle istemal karo phet biswas karo hine wan sugu kai nokbo bono use kene mano okore use khamane pore jodi chaya am pai to kono khaina kare obo jotone rong na hino kono guarantee kare obo jeni bokhrobai melia jeni bokhrobai mix ongya obo simsongo kai jotok je tabok sian nuyarok sinatoi nok video no share kairo baidi dakino jotok je siarok nuyarok jotok dakino sina bagoi jotona hambai